Shalom. Horas madihita saluhutna amang inang nadong di bagasan gereja taun suang-songoni amang inang nadong di Jabuna be manang di inganan nabe. Selamat beribadah madihita. Untuk yang di dalam ruang ibadah kami kembali mengingatkan untuk menonaktifkan alat komunikasi yang ada pada kita untuk menjaga kehikmatan daripada ibadah kita di pagi hari ini. Mau lihat kita memasuki ibadah. Marede Mahita nomor 27 ayat 1 ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Say ingot ma ale Jehovah akadenggan ni basam dohot asi ni roham Aisian narobido akai asa unang marsurak-surak akamusuku midaahu ale debataku marhaposan tuho doahu say unang paila ahu. Haleluya. Haleluya.
Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di banua ginjang, para siroha na sumurung. Na mandok maulia te mahami tuho sian nasa rohanami, ala dilihak ko anakmu nasa sadai tuha matean humokop hami, aso nang mago na porsia di ibana, alai asa hanguluan na saleleng nileleng na dinasida. Ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabe habadiaon dohot hati goran di hami. Saise sama dosa nami saluhut, ala ni pelean na sundenggan, na pinilehon nai humokop hami. Sai paeleng mapinggolmu tutangiang nami, jalasi maroham di hami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus hapus aku, unang mapasombu, au dihapun jungan, dinasomar dungan, untuk tandang aku, dipardalan aku, Yesus hapus aku, unang mapasombu, untuk tandang aku, dipardalan aku, Yesus hapus aku, unang mapasombu. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu reminiscere sadarion, imanatar surat di surat ni Apostel Paulus mandapoton huria Filipi bindu 2 ayat 10 tolu 1 ayat 10 ai diula debata do di bagasan hamu giot ni roha nang ulaon saut mangihuton lomo ni rohana. Dinasa pambahenan muna unang mahamu marungut-ungut, unang marroha ganggu. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Saya asiro
Tatopoti ma dosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Ginjang. Para siroha na sumurung midahami. Hupar hatututu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasion nami nagodangi di julum. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Alani pangalau siota do umbahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatota do ibana mabugang. Apetu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugangna malum itahilala. Hasangapon ma di debatana di Gijang. Amin. Menguasai dosa ulangi malum oh nang dia honodo darai aias dohona sasak majubi dia honodo darai ia so malum oh di Banu dan itu hatai sasak bajut sangan hapasi aiya saribai mudari Epistel di Minggu Tasadareyon hatani debata nagabe ujahan jamita nanienet sian surat ni Apostel Paulus mandapoton Huria Filipi bindu tolu ayat 10 pitu sahatu ayat 20 sada tajahama marsikat sorin. Rab sitiru ahu mahamu ale akadongan jala pamanat hamu akka namar parange songon hami sitiruonmu. Ai songon naung jot-jot hudok tuhamu, jala anggo nuai mardongan ilu do hudok,
Torop domar pangalaho gabe musuh ni silang ni Kristus. Hamagoan do ujung ni nasida, butuhan nasida do di pardebata, si hailaonna di pasangapon, akan ditanoon di parohahon. Ai di banua ginjang do sambulota, siani do tapai maima si pangoluhita, Tuhan Yesus Kristus. Paubaon na do daging tanah leon, gabe doshon daging na nasangapi. Hombar tuha gogoan na nai, ay dipartuduk do saluhut tu ibana, ido sahatna. Martua doakan na tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tindakon maha porsiaotai songon na hina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jehoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit do tano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na matetar pajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau undul tu siamun ni debata Jehoba amanai pargogona sohatu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate ahu porsea ditondi parbadia jaladong sadahuria na badia huria topan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na soras sudah. Amin.
Shalom, orasma dihita salutna dihamuna amaname dot inaname na inolongan itu ta Yesus Kristus na dong di gereja nang nama dohoti di bagas tabe gema tikting namasa di Kuriata di bagasan mingguan di minggu reminiscere tanggal 10 Maret 2020. Topik marguru tulomoni rohani debata. Naparjolo guarne minggu. Ya guarne minggu tasadarion ima minggu reminiscere namar lapatan sai ingot ma akadenggan ni basam. Sian Pesalmen 25 ayat onom. Paduahon pertangyangan Banjar. Di Patupa di hari Selasa tanggal 15 Maret 2022 dimulai pukul 20 WIB melalui aplikasi Zoom ima di Banjar Ciputat sekitarnya Parjamita amang Pardita Jeffrey Sitindaun MTH liturgis amang CST DL Pak Boru Pakpahan Eskom 2B Banjar Bintaro Kodam Depsos Parjamita Enang Padita Jojor Borupar Dede MTH liturgis amang CST IRC Panjaitan Pinangido Turwas Naadong di Banjar Asa Parsidohot di Partangyangan Patoluhon pilihan tujolo sesuai tu almanak HKBP Sadarion Minggu tanggal 10 Maret 2020 papungu pilihan 7 doita bahen tu fakta tu kategorial ama pusat. Papaton namar bagas. A. Tikting paduahon. Neng majalo pasu-pasu parbagason maruli tua Siregar SE anak ni amata Situa Muller Siregar Tubuni Inata Jerni Rosetta Marline Buru Siburian Nahinan Maringanan di Jalan Bendi Besar nomor 50 RT 011 RW 010 Kebayoran Lama Utara Jakarta Selatan. Ruasni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Dohot Oroana Riana Jolanda Boru Hutahayan Escape Boru ni Amata Manahan Swaloon Hutahayan Nahinan Tubuni Inata Evalina Boru Simamora Maringanan di Jalan Dharma Putra Sia nomor 22 Komplek Kostrat Kebayoran Lama Selatan. Ruasni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Pamasu-masuan di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Maret 2020 pukul 8 WIB di Gereja HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Tikting B tikting parjolo dot paduahon neng majalo pasu-pasu par bagason ma Ludwig Frederick Hetaria anak ni amata Rudi Cornelius Hetaria Nahinan Tubuni Inata Flora Francisca Sudira Nahinan Maringanan di 2 Walaulan Walu Pitu-Pitu Sada New Leusen Nederland. Ruasni Gereja Persekutuan Indonesia Manang Perki Nederland. Dohot Oroana Gok Maria Boru Silalahi Boru ni amata Situa Matias Silalahi Nahinan Tubuni Inata Lusje Isak Boru Sinaga Maringanan di Jalan Haji Sulaiman nomor 04 RT 00 Sada RW 00 Sada Petukangan Utara Jakarta Selatan. Ruasnya KBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2022 pukul 12 WIB di Gereja KBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama.
Tuhatama napatulus saka parsaripeon nasida. Ruas namoding. Nah di hari Rabu tanggal 10 Maret 2022 nunga marujungolu amata situa Edward Manihar Tambunan marumur 65 tahun. Nah hinabaluhon ni nata estika pondang usdiana boru purba dohot 2 halak yanakon nasida sada dang marhasahota dope maringanan di Jalan Mawar 102 Blok D5 RT 5 RW Pitu Sian Banjar Pondok Cabe Legoso. Nah di hari Kamis tanggal 10 Maret 2022 itu ditaruhon tu udian TPU Pondok Benda 2 Pamulang. Acara pangalpulion sian parhalado tu amang situa Edward Manihar Tambunan nahinan dohot pasahaton tanda holong sian huriata ditotuhon tu ari namangihut seharusnya dipasat di hari Minggu sadarion tanggal 10 Maret 2022 tu keluarga nasida. B. Nah di hari Jumat tanggal 10 Maret 2022 nunga marujungolu sada doli-doli margoar Parlin Junianto Sapriadi Sitorus marumur 40 tahun. Anak ni amata Petrus Sitorus tubuh ni inata Aminah Buru Panjaitan marenganan di Jalan Cirende Indah Tolu RT 2 RW Sada nomor 88 C Cirende Pasar Jumat Sian Banjar Pasar Jumat Lebak Bulus. Nah di hari Sabtu tanggal 12 Maret 2022 ido ditaruhon udian TPU Kampung Kandang Cilandak. Nah di hari Sabtu tanggal 12 Maret 2022 nunga marujungolu amata Sabar Halomuan Napitu Naibaho marumur 70 tahun. Nah hinabaluhon nenata Bunga Rosida Dame Boru Simalango dohot 4 halak yanakon nasida 2 bawa 2 boru jala sada bawa nunga marhasohotan maringanan di Jalan Delman Indah Pitu nomor Tolu RT Tolu RW 11 Kebaran Lama Utara Sian Banjar Bendi Peninggaran. Rencana di hari Selasa tanggal 15 Maret 2022 ditaruhon tu udean Tanoponggol Pangururan Samosir. Atong taingot ma menangyakon sude keluarga na tininggal honi amata dohot inata namondingi asa tumibu tarapul roha nasida. Panopon barkot pelean nunga di parade huriata barkot pelean khusus tu ruas nanaing pasaton pelean manang hamau liateon dina mandohoti parmingguan di Bagas Nabe Marhite live streaming partangyangan Banjar dohot sermon manang PA kategorial Marhite Zoom barcode naung di parade boima tasken di handphone tabe laho pasaton peleata tuhata ma nama masu-masu songonima hujahon hami tiktingon tuhatama namandongani hita saluhutna horasma dihita. Doa
si paluau purima au takas mudar munause mambahen au iyas sai tugu au nalilu tu asini rohamu malu amarohaku sini sanang dosaku kuk dosa dorian awan sai buri rohaku. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti akka hati-hati dohot pikiran muna hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hari Minggu sadarion turpuk jamita si jakkonotta si hanguluhonotta hamuak kamang dohot tamuak kanan tu hita saluhu natahe imasian hatani tuhatta natar surat di sada Musa biddu 15 mamuk kamai sian ayat sada sahatu ayat onom tapai huti hukma songonon ma hatani tuhatta tar surat disi dung salpu akka jamita odeng Roma hatani Jehovah tu siabram marhite-hite alatan nin nama unak ko mabiar ale Abram audo lubulubum upam macai balga alai ninna siabram. Oh ya le Tuhan Jehovah ahamale honom mudiau saina punu doau silieser nasian Damaskus nama sitean bagasu akup nini nasiabram di dangadong pinopar hudilioko jalaida anak nasorang di bagasa jabuku nama sitianau dungi Roma hatani Jehovah madok tu ibana dan ibana maniakko naruar siap butuham ibana maniakko dungi ditogi hot Tuhani ibana ruar tu balian jalaninna watailihom ma dupak langiti jala bilangi akabitang molo habilang ako akai dungi didok muse tu ibana songonima pinoparmu sogot jadi porsea masih Abram di Jehovah gabe hati goran na doi dietong ima sahatna hamak kadongan na hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus sada upama di pasa di Tahalak Batak didok bitang narumiris obun na sumorong anak periris berupe torop itu riulo puslima imma tutu inna rupani
hamu akamanami doho inanami dihita hajol maunon secara umum lodung torop poparan imahamoraun molo torop poparan alai bergeser ma ala ni hobar tuaka tingkat ni pikira perbinotuan ni jolma ay tua tu molo torop alai gabe mabay marsak sudi tohodo niyan sudido maparsita-si tahun anak dohok buru torop alay gabe mabayin silas ni rohama majujunggoar ma mabuag goar ma asa molo si buag goar diwariskan dakolan persoalan ima warisan harta ay gudang dunuaing gawe marsuali gawe marbada bahkan marpengadilan akka poparan ala ni manggulut artani natorasna manggulut warisan ni natorasna HP iya manggulut warisan hinauli ni goar ni natorasna dan apalah songoni penggulu na tuartai idu molo asa dihatani edde jujung goar hia mangin goar nauli na denggan ima nagabe tarbarita nangi natoras niba bapak niba omak niba nang songoni opung niba hobar hinaulina ditikking uluna na ujui tung dihormati do tung disegani do tung ditangi hoka halak do hatana na ujui ala niyaha ala sangap ditongani masyarakat HP odo na ikon narikot si torsono nagabe warisan tu akka generasi berikut tu sudut na poso satabi hamak kamang do tamak kainang torok do sipata madok ayo puku na julu manang bapakku na julu na pajongjong huria di hutan nami gereja di hutan namin bahkan ang musim madok
Bah, anggo amokku najulu, opukku najulu, guru huria do ima di gereja di Hutanami, ipaboma guarda Eropane. Situa do, parhaladu do, natutuahku, opukku najulu. Itu merupakan kebanggaan yang positif. Alai bau nang saya binadok amokku do opukku do sipukka hutan najolo di Hutanami sipukka si pajongjok kuria los ibana do guru huria di si opungnya opukku pipadita do najolo inna ipajozor do sude HP ibana na pabuahoni panakko. HP Roma hita halak batak ikut dodah dang dau tubis sian ikut patarida honoton dan saya hola pinatubigihon ni baritaho gabe kebanggaan dunia dia ka generasi berikut alai bohado nani hatahoni na khobar na pidukani na tua-tua di mana jolo terwariskan do tungguluni hita ima tu partikian na berikut manang na hola na mabarita hodo. Ay natumagod do. Ay mada. Natutuakku nang soni opukku na jolo. Panakku ulung do. Alay aun waing pangulan ni huria. Anggoilam terkikis marupani dohonon nama dang sitong ne do munai dang dau tubis siap bonana. Jai masuk muna ala amukku do opukku. Pangarapok na julu belak gawe pangarapok mau deume. Jadi si anima piga hal ungkapan nagabe palsaban ni halak batak ala ni berita nauli boy sada-sada lam terkikis dipature dipadinggan hamak kadongan na hinaholongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus persoalan do di turpuhon di ngulu ni si Abraham taringot keturunan taringot parianak konon alai hamuak kamang do tamuak kainang di patujolo de batado hatana tu si Abraham ima di ayat na parjului nin nama unak koma biar ale Abraham au dulu bulubum upam macai belga luar biasa. Di parbohali parjolo unak komabiar ayaulo dongamu akulah perisaimu upahmu besar alai ikon borkat siap pemahaman maka nguluhon di hata di bata di kalimat na parjolo unak komabiar
mabiar rasa takut ketakutan omma sada sakit bahkan dikategorikan penyakit kronis di ngulu nih kita jolma. Ai pangotak nih rasa takut yang luar biasa itu akan berakibat fatal tu kejiwaan ni sasahala, tu perkembangan ni sasahala molo gabe digerogoti dikuasai ketakutan nguluna sahid na parah doi molo pinasobu rasa takut menguasai nguluta sendiri yang akhirnya dia akan menjadi manusia yang pesimis. Setiap dia mau berbuat, dia akan selalu terlebih dahulu dibarengi dengan ketakutan. Akhirnya untuk melangkah dia tidak pasti. Untuk berbuat, untuk bekerja, dia tidak pasti. Alama biar, ay molo diterjemau kata biar, ay molo hupatu penon, baru nunanya teh, aku teh, sono menon. Sudedo molo berbicara resiko, sudedo ninguluon punya resiko. Barani do menghadapi risiko. Start. Pertimbangan, keuntungan di jolo. Alai sebelum sahat tu keuntungan on, tulas nirohaon, diidap di proses naik. Ada beberapa hal rintangan, tantangan yang harus dihadapi. Ada tingkat kesulitan dalam proses. Dan asal membuat tos songoni. Dan asal mendapat tos songoni. Imana juk mulut aduk. Dang na gampang, dang na pitor instan. Dang nala ni holan na anangan dohok nipi. Yadu ditik huingok ma ditik kinamasa tugil na julu. Dakku pa buah pola hupa buah marganon alay ditik dituba kami mangula. Hupa dalam marupani ay dituba kan marpeahad rupani akka kuburan itu rupani. Pindah dalam mak siang. Tapi adong mak sahala ama. Bemudum mak apa lapas ipit tu ni kuburan ni among no. Termasuk medoh opung nadis. Bahu bereng mah. Berku bereng. Bemudum damat tahun. Alai diturun si majung lelak gabi bani batalna erherek. Bahudungoy ma. Ya manusia. Emang puri soko. Ay mulu dihitan ay si pata rabbese dang pola asal-asalan do mangalusi. Jalan musimar huwa pola itu ibe ko batal merehrekon. Baroma imanen na mamang padita. Ay yang giatnya mudum ibe kuburan on. Binay batal libere hereko nang dia la rono mori inna. Ima rupani berbagai cara di bai jolma. Bohama rupani sian angan-angan na gampang na sopola mabeluja ibana. Buinian modum marnipi dapotan las niroha.
Alai debata neng madok molo didok. Unak ko mabiar. Janganlah engkau takut. Ineng dohononna bahwa hidup ini penuh dengan perjuangan. Hidup ini penuh dengan perjuangan yang luar biasa. Jala di aka na uduk na olo jala bertahan jala pos rohana marka porseon, dia akan jadi pemenang. Dan namanya akan dielu-elukan. Dia akan mendapatkan mahkota. Jala ido nani padaton ni debata tusi Abraham. Bahenok kumaguarmu belga. Termasyur. Gabi ku pasu-pasu maho. Jala parkitiam maho. Gabi terpasu-pasu saluhutna. Saya memberkati engkau supaya melalui engkau semuanya terberkati. Saluran berkat. Alai manusiawi do. Hol sonai. Tu debata. Oh Tuhan. Ibu tohodi dedapuri bagasar rohakon. Ay buado benokku. Manang na dia pibelgeni pasu-pasu mi pasato tu au. Ay suadong peparakku, suadong yanak kokku. Ido asagabi di patujulu debata di ayat na parjuli unak ko mabiar. Ternyata sekali Tuhan mengatakan jangan engkau takut, itu punya arti. Dan artinya sangat luar biasa. Nasodido do langsung aha nani pergumul loko aha na mabain marsa roham aha na pinarsita sitam hupatupa may ido sa gabidok unak ko mabir di patupa di batado di patupa jala di luar jangkauan ni pikiran ni jolma. Asa memang pabahenan ni debata tungulu ni jolma maol berterima tu akal sehat. Dakka pikiran jolma ay alana suhar-suhar ni pikiran ni jolma ido di patupa debata. Ay buado ulaning. Si Abraham umur 75 tahun. Si Sarah ripena umur 66 tahun. Dari sudut medis hamuak kamang dot tamak kenang marupani dia ka berprofesi medis. Dapat tu roha, dapat tu pikiran doi. Iko dohonon di jolma dang mukibe. Dang mukibe. Inai. Ima molo di pertimbangan alai anggo di debata. Lukas sadek 27 ate hidup inang. Tidak ada yang mustahil bagi dang adong nasotar patu pada debata. Tapi boy do patu pau ni debata jala memang terbukti do. Terrealisasi do. 5
makana tarsakon waing hamu kamang dotta makena. Apalapas dosongon ngulu ni holso ni si Abraham do ripena si Sarah di turpuk tahun. Jalan waingon nagabi persoalan do di huriatta. Di sadok huriatta bahkan halak Kristen. Aidang di dok debata. Ai madah. Ai ngasongonon umur munada dua. Amaul betutui. Bausul hutuho Abraham. Asa Marianak koko. Ayangku si saredang mukibbe. Sirak komme. Dang solusi songoni dibain dibata. Alai diciptaho debatado mukjizat tunasida. Nomor 8 tetap do diutuhkan. Tetap do dipermudu-mudu, dijaga. Sada kasus dang apalah upagajang. Di pengalaman na mengadu pihak kasih songonon khiado sahalak suami istri poso dope sama-sama kepala opat dope amang padita nami inna ahai songon naroham na dua amat tadoh inatay imadamang pendek cerita ngadus berohan nami jala sian dengan niroha do pikiran nami do ibu Tuhan muda mak ngasong nililing na hampir kurang lebih 10 tahun kami nong rumah tangga ale dang adong yanakon ngamar rapot kami do suruh nami di jabu sabil martangyang do hami amang padita nami jadi tulupi hamu mahami marsirang babitur marpikir mau aidang aong hakku pasirako kamu bah bayi do mang ai pa ai amang padita do tu amang do permisi hami inna dang aong hakku pasirako kamu haru ditik kita pasu-pasu hamu mediator do padita ala yang guna pasadahu debatado bisi badu amang padita nami betu isi nama hami lau betu Tuhan yang mulau bah buat carana bajul mate ayo nga salah hono ni Tuhani au salah padita mulu hutulupi alani i gajang marupani di pembahasan di si nomor 8 di si bisa begitu gampang si pataroa kamaduk rupani banyak jalan ke Roma alai ikoni nama jalan akhir. Apa mau dikin nama masuk-masuk masih itu opat tangan. Napi nadumu di debata dan jadi sirang oleh jolma. Orangnya sendiri tidak berhak untuk memisahkan dirinya dari yang sudah disatukan oleh Tuhan. Dan bui. Persoalan na aha ala ni pariana konon keturunan tidak ada gudang cara gudang dalan gudang halongangan na pinatupan ni debata ternyata mulut lam tapayutihut di perkembangan di zaman on sempurna rupa jadi hono di batatu portibion. Saya mandat na pinasaha ni di bata. Galilah dan kuasailah.
muncul mak kepikiran nama lo. Gudang ke dalam. Dan itu solusi si songoni. Aidang di halomo debatai. Macai songoni gudang na imana khobar tuaka na pinarsita-sita na khobar di haportibion artani portibion boy manusai pikiran doh rohani jolma boy manegai tatanan naung dijadikan naung tercipta binain di bata holan alani asasiat lomoni roha persoalanna anak doh buru hamak kamang do tamak kenang tadok do nak kining toho de mulai lewat debata ia nakon langsung kesebelasan 12 ita bay musi tulu asadong cadangan isara ni marbula alai sudi manusai mabay mangarsahi nang petadok nak kining naing manya sibuah goar na uli na ringkan molo talapati bitang narumiris obun na sumorop anak periris boru petung torop rode bata madok dibuas si Abraham bereng jolangita tailihon molo boy dia toko bitangi nasai matorok ni poparamu toho alai hola torop naido alai naing masongo bitangi torop alai marsinodang poparan nama buan panodang unang gabi poparan nama buan hagulapon dia membawa terang imana kena tadokoni diar sako si Abraham i semasitean ngulukon imana gabe warisan obun na sumorop tabayak ko jomolo obun manuguk nyari songgok maima tahu mereng molo bulung-bulungi songonya de segar mekar tertahilalau pertumbuhanna labok tu parnida mamereng naing masongoni akaburu na sorang ditongani keluarga boru na bertumbuh boru na marture boru na labok mabelas roha si malolong segar mamereng satabi hamak kamang dot tamak kenang dang na persoala soal uluni rupa manangdang alai asa songon sorop ni obuni tu bulung-bulung ni hau segar naing masongoni unang mania buru na zeng-zeng unang mania buru na gabi bagas si pikiran alay tong maikos si buah goar asa bitang na rumiris obun na sumarop poparan na nang pinasaha ni Tuhan naing ma iko gabi sibuan panodang
terang dari Kristus imana ikut sibuanonna asa molo di pasu-pasu debata ima goarna terberita termasyur tu si Abraham sampai do tadok opuni na persea asa naing ma songo guari tua kapoparanna kita salukutna nama kaporsiai debata nama kaporsiai Kristus Yesus Tuhatai naing mangulu hobar tuhatan ni Tuhani naing mangulu hobar tusakap ni Tuhani soal topik ta minggu di bagasa sadarion asa totong mata pahobar ngulut tahun dia do sakap do lomo ni rohani Tuhani dia do kata ni Tuhani asa molo nang tatangio kata ni Tuhani tahanguluhum ma asa hobar kita mangulu hobar tulomo ni rohana amin martanyang mahita. Saluhut na dohami ali Tuhan marsitasi tahun asa jolma nagok pasu-pasu sian hohami di poparan lausongoninang di guar naulinadenggan asa hamoraon namin narumikot ali Tuhan ima hamoraon partodion nasyako unang matutu huomohami hujalohami ima aka arta na di portibion alay dang mamora hami di partodion di haporsiaw maradopoko ali Tuhan tugu-tugu maroha doho pikiran nami marhiti todimto di parbadiai asa tung tau hami disaluhut nai asa totong ali Tuhan tinggil si parion nami uduk kami manangiho ko manguluiho doho mangulahon khatam saluhut ruasmu tuhodo pasaton nami nasida le Tuhan song-songoni ruasmu na di bagasa parsahiton situa nyonya RPH sitopul boru nadiak Dr. Andus Iwan BM Tapubulun Roland nadadap nyonya M Mas Tiasa Silitonga boru nenggulan nyonya M Hatabunan N boru Simajutak nyonya Situa G Hutapea Evelyn M boru Tabunan Martias Riando Sinaga Angel Berta Dumaria boru Hutagalung nyonya Hutahayan Helmina boru Siagian Tony Nahal Hutapea Ridwan Irianto Situmorang nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina boru Sirait dohot akan nasuh guari hami dangtar guari hami ala soboto hami ali Tuhan aka ruas mina asingna di bagasa parsahiton ipi ali Tuhan hoduna botosa laos bonon nami mana sidabe akan na di bagasa parsahitoni
Saluhut ruas mitu tangamu nabadiale Tuhan, mangasahon asniroham, mangidohami, lehonom muhamalumun, tu nasidabi. Dia kana marsak, namarsitaonum, namarukil, songoninang, hinorhonni, dia ka nang marujungulu siya tongan ni keluarga, siya tongan ni ruasmu, takas di botoholi Tuhan, pargugui saluhut keluarga, apuli, jala, rapoko manasida lahum manuhu diaka namasai. Lau somale Tuhan na paluahon na mga leho na kasilas ni roha, ditikina tu nasidabi. Diaka nataruli di las ni roha, di ulang tahun ari hatutubu, ulang tahun perkawinan, jupang niya kayanak ko sirokka ni Todina, parsorang ni iyanakon ditongan ni keluarga, dengan mardala dia kaulaon parkarejuan hobartu profesi ni ganup akaruasmu, tabani pangkat, jabatan doh akalan na asing, sian ulaw na me satu ulaw na balga. Hodo na boto saya li Tuhan, huhamulate ho kami matuho. Mga saho na si roham, lamar tabba-tabba masilas ni roha di nasida. Lasong ni manangali Tuhan, tu saluhu akaruasmu aka amanami doho inanami. Tonga ni huriamon natarguar di horong ni lansia. Boy do tutua li Tuhan, di umur nalam martabba-tabba. Boy do di pardagingon nalam suda gugu. Alaya li Tuhan, anggo hapor seaon na sida, totong gok jala di bagasalas ni roha maradopoko. Buido marsahit, ala ni dihagaleon ni pamatang nalam matua. Alay, unang luas ali Tuhan, marsahit roha pikiran terlumubi haporsion na sida. Asa saluhut na, ruas ni huriam, marulupuluk marlas ni roha, mamuji pasangap guarmu nabadiay. Akayanak kon anak buru poparan pahopu, dia kaparsikolan nabi, dia kaperkuliahan nabi, totongali Tuhan homa na mga ramoti, maperbisuhin na sida, asanang songoni dia ka, pardalan ngulu na sida songoni ka, pardonganon na, totongali Tuhan biar maradopoko, atong sa dihomang ulo nami, sesadusa nami, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata, marede mahita, laos disom mahita pasahat papungu pilihan. Tapuji matuhata. Sian sudina huriana arga sagna upatu tiap toko Jesus Tuhanku artana arga nama ngatasi sudina
potong Tuhanmu, nasana orang sai buang tusi, tu pamodai napa unduk rohamu, asar biasa sudi bokasmi, takut Tuhanmu tu tiup hatana, sai pangasahun mabaga-bagana. Tigur pangasahun Tuhanmu, napunging tahun sarap nasudi, naga bejuang mapasai hundu sabu, golong maaiton pangkukup takut Tuhanmu tu tiup hatana, sai pangasahun mabaga-bagana. Nai ho manggulu saleleng-leleng
pasahak ma pilihan nong tapapungun tu do pani debata martangi yang mahita ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehul-lehul na dinggad doho na saulibasa na mauli utus ho pasahat hami ma siyanan ni Leon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabiwap na hutus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa para siya kami pilihanon pati bulun harajon buli tonga-tonga ni huriam doho di Portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam mutadahami gudang ni Sileon mitu kami asalam girgir kami madok mauliante tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan kami amin. Ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo say romaharajon mo say saut malomoni roham di Banoto ngawsongon na di Banua Gijang leon matuhami sedarion hangulua siap hari say sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togi tu pangujunan palua mahami sian pangago mahamu di bagas salas ni roha jalohamu mapasu-pasu siana mata di bata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahamu di sodakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu di depakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu jala di pasor hon madamena tuto di munabi amin. Tuhamuna saluhutna aka amanami inanami ruas ni hurian itu hatta na songoni hita na di gerejaon songoni nang namadohoti live streaming di bagas nabi manang di dia petahe di hari manuguton kami namak kubasi parminggota di pukul 7.30 padita Parhalado situa calo situa songone dohot organis song leader dohot tim live streaming salu namahami hamok kamang dot tamok kenang pasato nami matuhamuna selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna salam sehat ma horas madita mauliati maritu hatta mula mahita di bagasan hahi pasod dohot las nirowa